Аамҭақәак раԥхьа Аԥснытәи ашьхақәа рҟны иауз ақәа иахҟьаны апансионат ауадҳара аҩадахьы адгьыл ҳәазеит. Уи иахҟьаны амҩаду аҿы автомашьынақәа зиасӡомызт. Амашәыр аныҟала ашьҭахь амилаҭтә парк анапхгареи аекологцәеи агеологцәеи ари аҭыԥ иаҭаан иҭырҵааит. Ашьҭахь ашәҟәқәа еиқәыршәаны ареспублика аиҳабыра рышҟа инаргеит, амҩаду арыцқьара иақәхарџьтәу аԥаразы алкаақәа ҟаҵаны. Анаҩс амҩаду арыцқьаразы аусурақәа нап рыларкит. Гәдоуҭа араион ауадҳаратәи апансионат аҩадахьы адгьыл бганы иахьлеиз мышқәак раԥхьа идрыцқьеит. Шьҭарнахыс ари амҩа аартуп, иара ианысны ашьхарахь, иара убасгьы Аӡиа Мзы ашҟа ицоит атуристцәеи аԥсшьаҩцәеи. Убри адагьы ашьха ихаргалоит анхацәа рырахә. Амҩаду арыцқьаразы ауадҳараҟа ихаргалеит атехника ҷыда. Аусуцәа аус руан ҩымчыбжьа инарыцны. Аԥхьанатә фымш, бжьымш ҳагит, баша амҩа алданы диасратәы абрахь. Нас егьи абжьара изыжәбо еиԥш инеиҵыхны ҩ-машьынагьы еивысратәы 15 мш абас аамҭа ҳцәагит, еиҳараӡак зегьы. Нас хәыҷыкгьы иара аусутәгьы иаанызкылоз абра иара ижәбаратәы иауп, хәыҷык адгьыл тәаны иауп акәымзар, абра 5 метрак инареиҳаны аура аман абри асель ҳазлеиз. Ну, егьи абжьара иацтәи амш азыҳәан иаанаҳкылт аусура, ҳалгеит ҳа иаҳԥхьаӡаны. Шьҭарнахыс Аԥснытәи ашьха акаҵәарақәа рышҟа уназго амҩаду аартуп, аха аӡиас ауадҳара иху ацҳа ахьҭаԥҽыз иахҟьаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагатәуп. Иҟарҵеижьҭеи ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуеит, покрытие иара мҿтәны иҟоуп ҳахь. Убри нас иԥхасҭахеит. Уи иҟазҵо ақәа, асы, аӡаӡа, убри ауп нас. Абыржәы абри амчыбжь хәара имгаӡакәан абри ацҳа аԥсахра иалагараны иҟоуп. Иара ԥсахтәуп. Ара атурист ныҟәоит, ара асолдаҭцәа ныҟәо рмашьына дуқәа, нас ҳанхаҩцәа арахә шьапыла иаазго ыҟоуп, машьынала иизго ыҟоуп. Абри иҟаҳҵароуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аӡиас иху ацҳа аиҭашьақәыргылара напы анадырклак, автомашьына дуқәа аӡиас ирыртә амҩа рзыҟарҵоит, аусурақәа хдыркәшаанӡа. Амҩа ҿыцны иалданы иаҳҵеит аӡы ирратәы амашьынақәа. Амашьына УАЗик ҳәа изышьҭоу, полноприводныйқәа, убарҭ рзыҳәан. Егьи атурист амашьына хәыҷыла даауазар, Нарзан аҟынӡа днеиратәы иҟоуп, ашьхақәагьы ибаратәы дыҟоуп. Ауадҳаратәи аԥсшьарҭатә пансионат азыхиоуп аԥсшьаҩцәа рыдкылара. Арахь хадаратәла ихало аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Дара рзы иҟаҵоуп аҩн хәыҷқәа. Урҭ рыҩныҵҟа зегьы еиқәшәоуп, ҭаацәала уԥсы ушьартә еиԥш. 80% рҟынӡа аԥсуаа аԥсшьара иаауеит, аԥсуаа Аԥсны ииз, Аԥсны иҭеиҩу ажәлар. Нас иҳамоу, иҳалшо ахәыҷала, ҳара ҳколлектив абра иҟоу пату излаҳалшо ала рықәҳҵоит. Ҩнык аҿы хәҩык ауаа аднакылоит. Ара иаҳҳәозар, абра ҳахгылоу аҭыԥ аҿы 50-ҩык рыԥсы ршьаратәы иҟоуп. Абра аладахь ҳаԥшуазар, лыцҳа игылоу акорпус аҿы 30-ҩык рҟынӡа аҭыԥқәа ҳамоуп. Амза 3 рзоуп раԥхьатәи аԥсшьаҩцәа анаҳзааи, аԥсшьаҩцәа иаҳҳәоит, нас, аԥсшьара иааиз ауаа, иаци иахьеи иаҳҳәозар, ауаа рыԥсы шьаны ицеит. Уаҵәы ашьҭахь инаркны, абри ҳахгылоу аҭыԥ апансионат илахь аҩнқәеи, амз 29 инаркны, август мзанӡа ҳаҩнқәа еиҭуп. Арҭбааразы ҳгәы иҭоуқәоу рацәоуп, нас, излажәбо ала, абра аматериал, аргылара аматериал ҳазааганы иҳазышьҭырҵеит. Абра аҩнқәа рашьҭахь ауаа рыԥсы хыршьо, нас, абри пикниковая зона ҳәа абыржәы ара ашьха амшқәа цәгьахоит, ҩымш-хымш ақәа анлеиуа ыҟоуп. Ауаа аџьџьаҳәа еилатәаны ахыбра, екран хәыҷык рзыргыланы, ақәа рмысуа, анаатә рмысуа, раԥхьа мцак еиқәҵаны убри аргылара ҳгәы иҭоуп, иаарласны убри аргылара ҳалагоит. Анаҩс, нас, ахәыҷқәа рзы ҳаума ижәбеит, аплощадка ҳамоуп, абыржәы аволейбольная площадка, амаҭәа амаругақәа ҳзааргоит, егьи урысшәала иаҳҳәозар, атеннис ҳасуама, нас, иҳалшо ала ахәыҷқәа ргылара ҳалагоит. Егьи абжьара, нас, арҭ аҩнқәа дыргылеижьҭеи 10-11 шықәса ҵуеит. Амаругақәа, нас, аҩныҵҟатәи ижәдыруеит, ачанахума, аҵәыцума, абри зегьы сынтәа иҿыцны ирықәырҵо, цәырҭоума, абри хыхәчума, абри зегьы иҿыцны иԥсахны иаҳзааргеит. Иаҳалшо ахәыҷы, бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәаратәы абас ҳмазеиуп. Жәаҳәарада, Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рыбла хызкуа аӡиариҵеи уи акәша-мыкәша иҟоу аԥсабара аԥшӡареи роуп. Уажәы уахь ухазгало амҩаду иамоу ахаҳә ҭыӡқәа зегьы ӡыла ррыцқьара иаҿуп. Иара убасгьы аӡиариҵеи ауадҳареи еимаздо амҩаду ахаҳә ықәрыԥсоит. Ӡыла иӡәӡәаны абарҭ абордиурқәа, адбойникқәа рызегьы акерхерқәа рыла иӡәӡәаны ихаркәшахьеит. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, сынтәа ариҵаҟа ихало рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Иара убасгьы имаҷӡам аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагало аԥара. Уи зыбзоуроу апарк анапхгара ахылаԥшратә усурақәа ахьдырӷәӷәаз ауп. Сынтәа ашықәс ҿыц ҳанҭала инаркны 200 000 рыҟнынӡа ауаа ҭалахьеит. Уи даара ирацәоуп, ҳахьахәаԥшуа, хахь аозераҿгьы хәыҷык апроблемақәа ҳнаҭо иалагеит, амашьына ҳаргыло аҭыԥқәа ҳмоу аҿынӡа убра ҳнанагоит, иаҳбарҭоуп, аха излаҳалшо ала апорядок ҳзыҟаҵозар ҳаҿуп, излаҳалшо ала. Ԥарала иаҳгозар ахыԥхьаӡара шԥаҟоу егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа? Сынтәа 79 миллион инреиҳаны аԥара ҭалахьеит абиуџьет Риҵа апарк аҟны. Егьырҭ ирыҽҳарԥшозар, уажәтәи аамҭазы, 19-тәи ашықәс иҟан 27 миллион аԥара. 20-тәи ашықәс усгьы ижәдыруеит, ачымазара иахҟьаны аҳәынҭқарра аграница аркын, уажәтәи аамҭазы атуристцәа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапы ианиҵахьеит ԥсшьареи ныҟәареи иаауа рхылаԥшра арӷәӷәара. Риҵатәи аӡиа акәша-мыкәша ауаажәларратә порядок рыхьчоит амилициа аусзуҩцәа. Аҭагылазаашьа бзиоуп иахьатәи аамҭазы, ауаа аауеит, исыжәбо еиԥш, ирацәаҩны аԥсшьара, амилициа аус руеит, аиҳабацәа ҳхылаԥшуеит, ауаа рацәаҩуп изыжәбо, астоианка ҳамоуп, 700 метра бжьоуп абрантәи амҩа, амашьынақәа уа идыргылоит. Арахь аҭыԥантәи арԥарцәагь халоит, егьиуеит, аԥсшьацәеи дареи еимакы ҳәа акыр роухьоума сынтәа? Ус аимак-еиҿак ҳмоуӡацт, арԥарцәагьы нас, иџьбарақәагьы ҳамоуп, аԥсуа жәлар, ҳа рхылаԥшуеит, рыхәпату ақәырҵоит. Участковый дауп, алиниа ГАИ аганахьала аҷкәынцәа аус руеит. Зегьы абас ҳаицхырааны излауала, аԥсуа жәлар ҳасасцәа ныҟәаҳгароуп, иааиуа бзиала даабеит ҳәа иаҳҳәароуп, аамҭа бзиа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, ауаа ирыхәара ҟалароуп. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа аҳәырԥсарра иахьаҵанакуа иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа рышҟа аныҟәаразы амҩа ҿыцқәа аадыртуеит. Урҭ ируакуп Кәыҿаа рашҭа ашҟа ахалара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.